You know just what you do to me. Play my emotions like. Hello everyone. Tini chini Motha bo kaisa chererong student fellowship dongo. Inge angaro thangnai. Kabangma kok sajaknai. Haipan tau zora sekrikya. Rokno teruk ang phunok nani bagi chaito kana hambai. Hingke baksa bor rokas haimia pan ongui mano te baksa rokas hai pan mani tongna chini Motha wo kaitam wings tongo kaitam bedek abo hingke general tai women's tai youth rokni hingke general ongka to chungjo to general miliwoi chalabri shikla tai cherai joto no miliwoi program khlayo jeng worship service khayo inke women's proke women's roksimino alada babe specially kaitoni thani afari suriwo inke youth proke youth roksimino specially sang yafari suriwo ta getini ni program ke specially youth rock organize khlai tongo chini Mothani youth rock wansuk laimani bising teke chini taklayo agenda narakjak tongo je chini Motha je cherai rok pori tongnai rokni bagai jeng je cherai para bisingo pori tongnai rok baksa saiman yerok phanangui mano te career rok future rok tan khlaine amrok baksa saimia phanangui mano inge borok na encourage khanya ni bagai te borok ni bagai shuri nani hne chini leaders rong ni bising te wansuk ma bai ob haike student fellowship songsalanya hne wansuk laikya te finally tini jeng a salno sengmani manka tini hingkai chini student fellowship ni bagai jeng program khlaina ni thangai thango kha khlayo naithok jaga na hne तेविसे फानके हलाया जतन सानजा कहा hingke tabuk chini panda chengai tongja khan rok nugoino tongman khana hingke angke joto no lamsokna ni bagai yachak sokna bagai oro basaja hingke chini panda rok ni main target ngkha main motive ngkha hingke cherai rok no jahate borok ni future ro borok swar kaplai ke buini baskango je sabai phano bacha oi kok saimanani abo high capable ngnani bagai jeng saitogo aboni bagai borok no jeng various activities khlai rewo norok nugoino tongna tabu chini Mothani no cherai korok sa sabai tongmani 어프로밥 사타로 땀 사모니 이게 어려워 정말 hingke agi cherai phwrwng le suda sungjak ang saimia haipano angle sungjago je nang ulo tor khangge tamung nai hne specially nok ni boro rok baino hingke acha asuk cherai rogo to tam saimanai bana chang ulo tori tamung nai nge tam ke tv rogo nugo belai ke ukilok no nugo ang belai ke inspire nungo ta lawyer rok no gangke ang satir tang apru ang order khanyai lawyer khanyai rokne ngai amti rong no nugo sati mani afro ang gangke bahike jani nangai bo thangka je ang law pursue khaikya but anio jaga asuk ani kok sanan thangya asuk details renan bakhak thanglak tamke brok ni no sungi nyai men belai kino interesting brok engna musung ma rok tam jani rok nor khanai nei baidi belai kino khana to bongni sama rok ke self introduction paimani yagulo hongkena changklai laikya prize giving ceremony je pori tongnai nursery ni simi class 5 jora rokno borok je pori tongmani asike kaham khlai borok kok khanai bum pani pori tongoni borok no prize rok rakha aboni yagulo okra rok borokha ano ono ri baikha angka to poro paimani bas balok ja khaipano ri rike angbo man khangke ba give rong ma sab hamje tongbana naiki ka angbo ge chini obo prize giving ceremony tabuk choli mani yagulo hongkang kai no chini te program tongkho rochap mongrok
hinge norok asuk zorati enjoy khai tongo hingga hinge kisa comment rok bo khai di te like rok bo khai di hinge norok like khaima ba belai kheno ang encouraging go kabangma salni yagulo tini nang te basha upload kaham ke khaijak piro khlaijak ya onek balokha hinge paithago ano kisa resapnani bage jora kaham rekha hinge ang mansuka ani kaisa belai ke khna dokjak mani Nepali gospel song tongo apno no resabi khna ruan hane haipano copyright strike rok phaina kirima bai asuk joto to pai upload khaimangla kisisa je manmani ang naine yana besuk jorate upload khaiman Kelas 11 11E I'm 11E India pasangan bawa iko teacher ng sanay residential school ka police ngam ang bung ke sade bruma ang pori tamu ang school bung ke Chandra Kumar English medium school ang nars nam ani logo mani de bruma ang class 10 pori tamu ani school ngum ke bisi Chandra Kumar school ang teacher ngam ani mong sukses ade barma class 9 pori tamu ani school nemo Montfort Higher Secondary School tai ani aim in life ke Air Force ang common hai ada ani bumu eli bide barma ang class 10 pori tamu ani school bum ke te private ni ani aim in life kai doctor Next to tongo chini career guidance nge taklai chingo bahai no naruk laikya chungke phatarni no ringlia tamke chini Motha wo je graduation complete khaijak post graduation complete khaijak sung no chini bisingo chung salai je mansak phwrwng laina ni bagai chai to kan ke next year rokong kan ke chung phatar rokni boro rokno bo chung career guidance khainin bagai nahar nahani chung chongoi tonglayo पढ़ना हिंगे तम फोकस खाई पढ़ना साइंस स्ट्रीम थाना हिंगे 산자 가하 땡 코랑 걸어 힘니 산자 가하 에 very good 아니 어부노 hinge tini ni bagai asuk nong sinai narok jotona hambai narok choya we nai tongmani bagai hinge malai fira na narok bai tai bo kaham video to boy next blog hambai 뭐 탕대 탕대 버리대 버리대 나게 떼고 살만 허리야